Kemudian sesudah nisfu Sa'ban, kita akan mendapati bulan yang sangat mulia, bulan kita, yaitu Ramadan. Bagaimana disebutkan oleh Rasulullah SAW, "Ramadan syahru ummati." Ramadan itu memang bulan gasan umat, gasan kita, kita ampunnya. Nah, kada gampangan lamun sudah kita jua ampunnya, ayo isii, ambil nang kebaikan di dalamnya git saurang. Model kaya bini, tabini saurang, ayo cium, paluk, hantup, rujuk, ayo situ tikin. Atau ambah sudah saurang ampunnya, Ramadan syahru ummati. Ramadan tu bulan umatku. Kita ampunnya. Habis ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum masuk Ramadan, pas akhir Sya'ban, beliau naik di atas mimbar membaca khutbah. "Ayyuhan nas, saudara-saudara, qad adhallakum syahrun azim." Sungguhnya sebentar lagi akan menaungi kepada kamu semua bulan yang sangat besar. Syahrun mubarak, bulan yang penuh tiap detik-detiknya itu Allah menurunkan kebaikan. Fihi Lailatul Qadar, di dalamnya Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. Di dalam Ramadan itu pabila sebulanan. Nah, ulama itu ada nang tanggal 1 Ramadan melihat Jibril turun lawan malaikat. Ada nang rahatan inya tarawih melihat Jibril turun, lalu inya mambulik-buliki Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh, inya melihat tak melihat turun. Jadi kada tentu nang di pahabisan 21, 23, 25, 27, 29 tu belum tentu. Jadi mulai awal Ramadan sudah itu. Kada tentu di mana. Nah, ini sudah di dalam kitab Risalah Nuruniyah semalam disebutkan kenapa jadi akhfa Lailatul Qadar fi Ramadan au fi sanah, supaya kita ijtihad terus mahadangnya itu setiap. Itu ada semalam ini. Kenapa jadi diikhfakan, disamarakan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan menurut nang di dalam qaul bulan Ramadan, supaya sebulanan itu kita menjaga. Kenapa wali-wali jadi disembunyikan di golongan orang Islam? Supaya kita sama hormat menghormat kepada orang bersyahadat. Apabila orang mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Bini kita mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Si bini menghormat laki karena laki ini syahadat jua. Si anak menghormat uma bapanya karena uma bapanya bersyahadat. Si uma bapa menghormat pulang lawan anak karena juga bersyahadat. Apakah rumah tangga itu kacau? Tidak, asal ingat. Kalau nang kegilaannya ini nang sulit diobati, kada ingat. Urang kada ingat tu gilaan kada? Ini pandang syahadatnya dong. Itu nang jadi diikhfakan wali-wali itu fil muslimin, wa akhfa awliya'ahu fil muslimin. Ya kalau lah, supaya likai yu'azzimu wahidun wahidan, ba'duhum ba'dan, wa yahtarimu ba'duhum ba'dan, wa yuhsinudh dhan ba'duhum li ba'din. Itu semuanyaan itu tadi sudah di dalam Risalah Nuraniyah, manakah kitabnya ini? Di manakah andaknya? Salahnya. Ya kada dibaca lagi, jadi jarang terungkai. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan puasa di bulan Ramadan itu fardu, dan ibadah tarawih pada waktu malamnya itu sunat. Siapa mengerja ibadah sesuatu kebaikan, artinya siapa mengerjakan ibadah sunat di dalam bulan Ramadan, adalah ia pahala diberi sama lawan pahala kewajiban di bulan lain. Siapa mengerja kewajiban bulan Ramadan, sama lawan mengerjakan kewajiban di bulan lain 70 kali. Jadi, kita baca huruf Fatihah dalam sembahyang wajib di bulan Ramadan, itu gandanya itu sama dengan 70 huruf kita baca. Pokoknya, seluruh kebaikan di bulan Ramadan, apabila nang wajib digandakan 70 ganda, nang sunat digandakan seperti nang wajib. Ini bulan kita bujur-bujur. Nah, jadi kalau urang sudah mengerti itu, cukup aja bacari dunia 11 bulan buntung ai. Dari Syawal kita bacari sampai ke Sya'ban. Ramadan jangan lagi bacari, badagang, bausaha, jangan. Kita ibadah aja samunyaannya, menyukuri, mamakan nang dicari 11 bulan. 11 bulan bacari, sabulan dimakan, balabihan aja. Cuma kita ini itu pang karena jahil. Lawan nafsu itu tadi kada kawa diatasi, malah bulan Ramadan bahimat badagang. Nih, ini singhaja kita sampaiakan supaya kita tahu. Terserah handak mangarjaakan atau kada, terserah, tapi kita mesti menyampaikan. Kita tidak takut menyampaikan ini. Menyampaiakan aja siapa takut, model tukang pos maanjurakan surat, isi surat nang biasanya urang bakalahian, nya asal nyampaiakan aja, nang bakalahi kan urang. Nyampaiakan aja. Coba pikir, kita umur sudah tuha, dunia sudah tuha. Ya kalo, fitnah sudah banyak, peperangan terus-terusan. Ya kalo, riba saling banyakan, perbuatan macam-macam sudah kada kawa dibaca lagi. Hah? Tinggal lagi kita ini apakah kawa mengurangi mengerja dunia sebulan di dalam setahun? 11 bulan kita bausaha badagang. Stop sebulan itu dulu. Spesial mamakan, mamakai nang digawi 11 bulan. Khusus ibadah aja, baca Quran kah, nuntut ilmu kah, tafakkur kah, nadhar kah, muraqabah kah, musyahadah kah. Ya kah? Guring-guring jua, tapi niatnya guring. Ha? Guring pertama disuruh Tuhan jua guring. Nang kadua supaya nampak ayat Tuhan. Sebab guring tu ayat Tuhan jua, min ayatihi manamukum. Manamukum. Handak marasai tajalli mumit. Kita kalu guring Tuhan tajalli mumit. Iya nang jadi kita tu kaya mati. Pak bangun tajalli muhyi. Jadi handak mumit tarasai, muhyi tarasai. Ini nang ikam nang kaya ini nang karewet-karewet ni tajalli muhyi. Ikam kada marasa. Ya kada ta'alluq muhyi kepada kita, kita kada bakal hidup. Karena ditaklukinya oleh muhyi, bukan hayat. Muhyi, bukan hayat. Zatnya itu nah mentakluki dengan hayatnya, lalu kita ini hidup. Matinya hidup kita ini mazhar aja bagi hidup Tuhan. Karena ditakluki oleh zatul hayy itu tadi. Nang marasa ya arif billah, nang kada marasa kira-kira arif sepupu dulah. Nah, inilah, mudah-mudahan tadahulu pondokan, maamalakan pondokan setahunan kada bacari inya. Ibadat aja ya kalo, sampai habib-habib nang datang di Hadramaut, sidin itu datang kamari, bingung ujar sidin, urang sini qanaah banar hidup. Unda lihat majelis ini siang malam banyak urangnya, kada talihat bacari, pabila inya bacari. Nang kaitu kah cukup, memang nang kaitu urang sini, tetapi bacari pondokannya. Pondokannya. Mbahnya mau pang urang Nagara mahambarakan wadinya. Wadi tahu wadi? Tija. Bujur ya, mun melihat pondokan ini, nitu-nitu jua urang kadatangan ya kalo. Nang ribu-ribu itu kan Darussalam kemarin mengaji siang malam ya kalo. Nang menyambut Habib di sini ya kalo, Habib turun, Habib naik. Coba urang kampungnya, kayaknya tapi ada urang bacari jua. Urang bacari jua, ada nang kada sampat pesanan Habib. Urang kampung, pondokan, ya Allah, diberaknya sidin. Dihadanginya terus. Karena apa? Dunia kadada di hatinya, pondokan. Kita karena dunia sudah mulai abah kita, kai kita dunia. Sampai ke kitanya, itulah menjadi kita tuh jauh daripada orang soleh. Ringkasnya, selama dunia ada di hati kita, kita itu dijauhkan Allah daripada rahmatnya. Di antara rahmat Allah yaitu orang soleh. Orang soleh itu rahmat Allah. Kalau kita dunia ada di hati, dijauhkan daripada orang soleh. Merasa rasa kada wani lah, rasa supan, rasa kotor, rasa rigat. Pokoknya kita itu segan lah bertemu mereka, segan mendekati mereka. Kita sendiri sudah merasa handak bajauh tuh, asa kada nyaman. Mun mereka itu memaraki kita, asa kepanasan tuh pang. Bapikir handak bajauh aja satumat aja. Bingung urang jauh-jauh nitu datang, artinya nang kaya ini pabila inya bacari, urang memang urang ini gasan cariannya. Nang bujur-bujur tawakal bujur-bujurnya nah, pondokannya. Nang kampungnya ada jua. Kada gampangan pondokan tu sampai maanjurakan ka lapangan terbang, pondokan jua nang hibak. Pabila pondokan tu nukar motor ka lapangan situ, begeteng kanang. Bingung. Tahu lagi ya. Oh, tentara apel melihat motor kita datang ke situ sini dibebasakannya, bubarakannya apel. Cobaan ya kanya kalau dibubarakannya kayak apa kasapa, ternyata kada bubar. Ternyata Napa dapat serangannya nih. Bubuhan baah-baah sekumpul nih datang. Masya Allah. Kalau tamu telah naik ke rumah kita, lalu turun, Allah Ta'ala beimbai. Begitu inya keluar dari rumah, Allah Ta'ala itu menyatakan bahwasanya urang sarumahan itu kada berdosa lagi sarumahan. Nah, itu. Kalau tamu itu naik sebelah batis saja naik ke rumah kita, Tuhan menulis kita cagarnya sugih. Ini tamu nang kada dikiau-kiau nih. Amun dikiau tu ngarannya baulah-ulah, diakalani. Ini kada, nang kada dikiau-kiau, tak inya handak datang, nah iya tah. Nah, itu rezeki cagarnya sugih, cagarnya, cagarnya. Kadanya nang situ sini pang. Pabilanya bulik, nah ada bersih sarumahan. Begawi pulang dosa, datang pulang tamu, habis pulang. Tapi lamun rumahnya memang panasan, diundang tamu tanaik ke rumah, ya tetamunya baalasan kada kawa. Ah, ini mun dasar panasan tah rumah tu tah. Mun dasar dinginan ikam diusir tah, wani menunggui betatangah hari. Unda dalas mati di sia. Ujar. Nah, itu tah sedikit aku memadahakan, apakah bangunan rumah kita itu duit panas, ataukah duit dingin, ataukah duit seperti es? Dingin banar. Itunya, situ hati urang lalu kan kadang-kadang mintu teh. Ya Allah lah. Nah, kita aja di rumah kadang-kadang nyaman di dapur daripada di luar. Berarti ada duit nang diulah di luar tu tapanas dari kita di dapur. Ada nang nyaman terus di mana aja, babaya baandak kepala guring. Nah, itu dasar pangguring ngarannya. Wa huwa syahrus sabar. Ujar Rasulullah baca khutbah, bulan Ramadan itu bulan sabar. Nah, bulan sabar. Mbah, oh, tahan kada makan, kada mamam. Saharian makan kada, mamam kada. Biar kayapa limbah subuh itu harinya hujan. Biar kayapa misalnya anu, apa ngarannya, antena. Inggih lah, tapi ngaran urang sabar. Ih, kaina haja dulu nang lah, bauntung-untung lah, mudahan panjang umur haja. Kaina mun urang mencatuk daun, kita catuk jua lah. Nah, itu lah wali lah. Wali ni tahu kah? Buktinya wali-wali nang ada tu bakas siapa? Bakas inya, wa min samaratiz zakar. Wali ni tahu kah ikam? Sayangi, jangan diapa-apai, kasihan. Wali ni pusut-pusut aja, jangan disakiti, dihibur aja wali ni, dihibur. Itu aja. Artinya asal wali. Yo, Nabi Adam ya kada bisi nini, kada bisi nini dimapa Siti Hawa? Mapa handak palihan anak? Ada harat banar tahu lah nih. Ni harat, ni kepala wisa. Kalau urang dipatuk ular, kalau dipatuk tadung, kenapa kalah? Pokoknya menyentuh kita basambunyi satumat, japayakan butuh, kapala butuh tah, lawan tangan ni bajapayakan, tapakakan bujur wisan itu, hilang wisanya. Ah, itu git laki-laki ni, apalagi ni tu kapalanya sapuakan itu nah. Itu kalau wisa tu hilang bujur. Ular tu munnya mamatuk biru ja kalu guru. Kita ni munnya mamatuk gonol parut. Anu wisanya harat banar. Kalau wisa. Tadungnya harat banar tadung. Minum banyu dulu jua. Kita pembacaan sore, insya Allah Ta'ala hari Kamis kena penutup. Dan malam Jumat, insya Allah tetap aja kita. Ini malam Sabtu kalau lah perkiraan. Nah, jadi malam Jumat pahabisan dulu kita. Hari Kamis pembacaan, malam Jumatnya pulang. Nah, itu tah. Lah, jadi malam Sanayan, malam ini penutupan. Kada ada lagi malam Sanayan kita ya. Nah, itu tah. Jadi ini baredo-redoan aja dulu nang buhan malam Sanayan ni lah. Nya ada jua nang malam Sanayan umpat, malam Jumat, malam Kamis kada umpat, nah baredoan kita. Nang buhan jamaah malam Sanayan aja nah baredoan. Banyak banar tadi ni, banyak banar ni. Tiga, tiga membawa kemari. Berapa kali tiga? Sikung nusia tiga bawaan. Mbah nitu tiga beranak. Ayo, berapa kali tiga membawa? Banyaknya sini. Hasil daripada nitu jua kepala tadung tadi jua. Nggak gampang. Gampang. Sayangilah, dihibur aja lah, jangan pina disesakitakan ta. Nah, kalau bulan Ramadan itu bulan sabar, tetap tepat jua. Mbak kita sabar, patuh makan bisukan, patuh makan pukul 10. Bisukan patuh kupi lawan rote. Pukul 10 pulang napa? Anu, banyu teh bacampur lawan banyu napa tuh? Kacang hijau. Banyu kacang hijau, kacang hijau dijarang, banyunya aja campur lawan teh gulai. Itu tak vitamin urang nang babini ampat. Ha. Pukul 10 siang manginum saban hari, hanyar takuya. Kada gampangan kucambah nitu. Nah. Oh, kada gampangan pian. Vitamin banar kah? Burung dara kah munnya melihat apa kacang hijau? Habis dihantamnya, matinya burung dara, tapi nang gawiannya napa? Kasihan aja nang kada bisi bini nih. Wa huwa syahrus sabri, sabar. Nah, was sabru thawabul jannah, sabar itu tidak ada balasannya kecuali surga, ujar. Artinya, bulan puasa itu balasannya surga, mintu tah, sebab itu bulan sabar. Wa huwa syahrul muwasat, ujar Nabi, bulan Ramadan itu bulan kita tulung menolong. Nah, itu manulungi duit, ya kah? Nulungi badan. Ringkasnya, spesial bulan Ramadan itu kita tulung manulung dibanyaki. Sebab sama-sama tia lapar. Cuma guru ai, mun nang sugih lapar kurang lebih aja. Nang susah nih lapar dimapa? Lapar dua-duanya. Lapar parut, lapar kontong. Jadi nang lapar parut aja, kontongnya sasak, ditatulungi ya nang pina. Minta, nah iya, tukarakan pabukaan, jangan pabukahan. Dan diumumakan Sabtu tadi sudah baleraan lawan bebinian. Siapa handak maantari pabukaan, jurang anjur aja kamari. Insya Allah nang pamakannya itu kada badaan, kada habis. Nang tukang makan ini kada badaan, kada habis. Insya Allah, maka besar-besaran cagarnya kita bulan Ramadan nih. Jangan kalah urang kita. Bukanya kita bubur kita. Jangan kalah urang, artinya kalah sorong. Sorong nang kalah artinya lawan urang, tahu lah dah, bubur. Nah, kada wani bukakan urang nasi tu, kada wani. Kada wani kalau pina urang kada makan. Jadi bubur aja. Nang bubur nitu gin, nah, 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 aja. Nah, aja. Artinya apa ini? Banyaknya nih urang datang, ham, tapikir aja bakhilnya nitu. Urang jangan maitihi lagi. Surung habis, mayu kada, terserah. Ini kada maitihi. Ini aja sarumahan datang. Kada bapikiran, ndak ujar hati nih. Sikung ja ada nang di antara urang sakumpul nang asli nih. Melihat urang datang, sikung ja ada hati nang kada baik nang kaya itu. Sudah am kena pukul. Kena pukul. Ujar Tuhan git nyawa garang nitu. Nyawa gin unda ampunnya, apalagi nitu bubur nitu unda ampunnya. Nang datangan ini unda jua nang manggarakakan. Kenapa nyawa beda? Kabina nyawa sangkal anu parut nyawa mikirakan nitu. Ya. Apa? Bubur dinyamani buburnya kena lah. Dibuati kena sambal bangun. Di atasnya sambal bangun, sambal goreng. Oh, kalau bubur tu sambal goreng, Bib. Oh. Nah, kantang bairis-iris. Ya nih, daging pulang, dagingnya nang layat. Sakira lawas hanyar hancur di parut. Artinya bubur tu sambatan aja bubur, tapi bilang kada ada rasa bubur. Pun kada rasa daging kadada, asal liur basi. Dinyamani jua pun. Ujar kakanakan karaton, nyamar-nyamar lah jar. Hanya nyaman-nyaman. Nah, kalau tanggal 21, insya Allah nasi samin, iwaknya daging, artinya kada batulang. Ayam, insya Allah. Apalagi malam likuran. Apa? Gair jua tak? Nah, unda aja nang malam ganapnya aja giliran unda kira. Nya kada ka sini beganti kira. Aja unda malam anu aja. Jar si bilang, aku malam isuknya. Malam isuknya pang nang lain aja ujar. Nah, mun cagar nang malam ganjil nitu kena aja artinya sebenarnya banyak urangnya. Bila malam ganjil tu banyak urang bukaan di sini. Nah, nang bukaan di sini malam ganjil 2000. Inggih, coba pian anu kada gagampangan, apalagi tahun ini banget. Nya kan kada bakurang umat Rasulullah nih. Kaya apa aja umat Rasulullah handak dikurangi kada kawa. Tuhan madakan kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaza, ini bungul nak mengurangi umat Rasulullah tu bungul. Kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibuz zurra'a liyaghiza bihimul kuffar, kada kawa. Kada kawa mengurangi nang Dua pertiga surga isinya umat Nabi Muhammad. Sepertiga isinya nabi-nabi nang lain lawan umat-umatnya. Sepertiga aja surga tu dibagi tiga. Sepertiga umat nabi-nabi nang dahulu-dahulu, berapa nabi banyaknya rasul tu. Nabi Muhammad lawan umatnya ini dua pertiga. Kada kawa dikurangi. Kada kawa. Maka sepanjang mata memandang luasnya surga itu sidin ai. Surga tu alhamdulillah kita, insya Allah kita sudah dapat aja surga. Syafaat Nabi, syafaat wali-wali, syafaat guru-guru, syafaat nih nang silsilah kitab kita nih kan punya silsilah sanad, sanad, sanad itu kan ada sikung-sikung itu kan punya napa? Punya kendaraan masing-masing. Kita masuk di situ masuk. Tinggal lagi kalau dapat rumah nang luas tapi perabotnya kadada. Jadi kita nih menyukuri untuk meisi parabot-parabotnya situ. Rumahnya gonol, bini kadada, sanapa ada? Kamana merujukakan? Jadi musti banyak jua bini, ya Allah. Banyak bini tapi nininya nah minal mutawadiin, minal mutawadiin. Kada minal marfuin, kada minal khafidin. Kada kawa jua, jadi supaya nininya mintu, nah iya nang jadi baamal, baamal nini. Amalan-amalan ini jadi untuk kekuatan jua, bujuran pabilanya kurang baibadat, bujurannya sikap banar tawadu. Amun hati tawadu bagus saja. Mun lintuhut nang tawadu, kada kisah, mapa bakaraut. Semuanya ibadah nini, oh di sana. Ulun mendangar guru ai urang jar di surga dapat bini, seikung laki-laki dapat bini di surga 12.100. Nang 100 nitu bidadari, bidadari 100 ikung. Guru Ayan masuk surga dapat bidadari 100. Nang 12.000 nini bini-bini nang di dunia sini jua. 12.100, seikung laki-laki bisi bini 12.100. Berapa banyaknya bini-bini nang masuk surga tu lah? Coba pikirakan, coba baca anu tafsir Sawi, Syarah Jalalain di waktu firman Tuhan, apa tadi? Napa nang mutahharun, wa azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Innallaha la yastahyi. Suratul Baqarah aja. Coba situ. Nah, walahum fiha azwajun. Nah, azwajun jamak taksir. Coba buka di sana tafsir Sawi. Tapi jangan Jalalain, jangan Sawinya di dalam itu. Coba di situ. Ada perinciannya pulang. Situ. Ayo mun urang nih pambinian di sana tuh kan 12.100. Mun 12.100 ya, nang ininya minal mutawadiin, apa ada gunanya? Jika teknya banar ya bangsat ini ya. Ini. Nah, ya jadi kita nang tumbang tumbalek baibadah nang sunat nang wajib ini kalu nih tahulah. Ya qawi ya matin karena kagampangan. Tahulah kekuatannya laki-laki dalam surga disebutakan. Sakali mendatangi bininya nang sikung nitu nah, lah kada malapasnya, kada sing lapasan kacawali sesudah seumur hidup di dunia. Ya ka umur kita nih 100, sakali malukupi nang sikung ini 100 tahun sama lawan 100 tahun kanyanyamanannya. Lawan nang ini kadada lamah-lamahnya sakali. Lawan nang ini pulang kada uyuh-uyuhnya nih. Nih nang ditumbuk nih, kalu pang pina mangga itu nih kada. Kalu pang sakit banar pinggang ulun kadada ucapan napa-napa. Kada gampangan ai. Ya ka bahasa Hadramaut aduh. Tahulah aduh, aduh, aduh itu kalu bahasa Hadramaut tambah. Kalu bahasa kita aduh tuh sakit. Ya ada kisah urang Arab kawin lawan Madura. Bahari Maduranya nih umurnya 14 saja, Arabnya nang kaya ini nah. Anu, itaganya sudah takdir guru lah. Jadi malam pertama nitu ujar Madura, aduh. Arab nih aduh, bahasa Hadramaut kan aduh tuh tambah lagi. Apa habisan nyemot, inya ajal sampai. Jadi aduh, aduh nitu tadi. Nah, ayo, apa Guru Ayan tahan jua kah? Jadi lalu ada nang manakunakan lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalu kaitu banyaknya macam apa? Kawa jua kah mahabisakan?" Ujar Rasulullah, "Coba makanan tasapiring, habis kada?" Habis sapiring, ham, artinya habis saja tuh. Habis saja. Ayo. Bah, kita kada bajalan lagi di surga nitu. Inya kursinya atau ranjang, mun kita di ranjang, ranjang ini bajalan, set, mendatangi ke mana? Napa? Kalu pang lesu badan, ya kalo, kalu pang kencing manis karena kada tapi bergerak, tidak ada penyakit lagi di situ. Harayan di dunia sini mun pina kada tapi bergerak, kencing manis, kencing padas, kencing pahit. Akibat orangnya kada tapi bajalan, kada tapi bagarak, sumbahyang pongoler jua. Coba munnya banyak sumbahyang, bagarak kada? Ginjal tu akibat napa? Kurang gerak jua ginjal tu, pinggang tu kurang gerak. Matinya kita terlalu banyak duduk, lalu misalnya kita handak bahitung ilmu nahu, pendeknya pina handak mamaraki khopat. Nitu, mun kita bakas bagawi-gawi, bagarak-garak itu, bah, marfuun jiddan. Nang itu. Nah itu, rofa hukumnya. Nah, alamatnya alif. Asmaul Khamsah. Nasabnya apa? Nasab punya rofa, Bang. Nasabnya apa? Alif aba. Hon, alif tu cagat kada? Amunnya rofa kan wa pina tatunduk jua sedikit. Nah, inilah nang cagarnya didatangi nih. Surga, alhamdulillah, uiddat lil muttaqin, sekurang-kurangnya takwa, mangata dua kalimat syahadat. Ya kah? Ya kah? Wa in zana wa in saraqa. Kan itu sudah. Kan di situ kalau kita mendudukakan husnudzon tah. Mendudukakan husnudzon tah, kita nih bakumpul-kumpul orang Islam, kalau kada hadis ini diulah anu pondasi, kita ini semunyaan lawan orang Islam ini mahinaakan, marandahakan, apa, mencapak, apa macam apa, mencapak kah, marandahakan tah, ya kah? Mun kita kadada nitu di dalam hati kita, aku dahulu bilang diandakin itu, nyawa mun nyawa sarongonan ka bakubur-kuburkan ini dulu nah nyawa. Ini dulu. Nah, paribasanya disumpahakan di sini 30 juz. Supaya pahatian itu mandang sorang, mandang orang lain, syahadat itu sudah uiddat lil muttaqin. Tinggal lagi afala akunu abdan syakura. Nah, ini untuk mencari perabot-perabot-perabotnya di dalam surga itu tadi. Mun yang rumahnya aja ganal, sarongonan macam apa kada bisi bini. Bininya banyak, ranjangnya kada mayu. Di mana mandak? Ranjangnya mayu, makanannya kada cukup. Ya kah? Nah, jadi iya nang jadi behimat beribadatnya supaya di dalam surga tuh sugih. Ada kalau keselnya jar, malaikatnya maulahakan apa? Rumah di surga nih, ampih malaikat itu begawi. Arwah julak bari, Husin Pandri bisa jua membaca itu. Ditakuni, kenapa jadi ampih begawi? Anu jar, barang kada dikirimi urang, mbah tukang nak begawi mun kada ada bahan. Nang manusianya ini istirahat, baibadat, lalu ya bahannya kada ada urang gawiakan sana. Bah, mun kita ingat, nya kalau ingatnya nih, ya, namunnya kada ingat tuh kegilaan. Coba lihat orang kegilaan, apa orang bahasa orang kita sini? Kada ingat ya, kurang ingatan ya lah. Nah, kalau nang jangan kurang ingatan, kegilaan. Orang kegilaan basurban sedang aja. Kada tapi ingat. Nah, ini tadi tulung batulung bulan Ramadan. Wa huwa syahrun yazdadu fihi rizqul mu'min. Dan itu bulan puasa adalah satu bulan yang bertambah-tambah di dalamnya rezeki orang beriman. Asal orang beriman aja, jadi kita telah apabila bulan puasa telah banyak rezeki, nah beriman tak. Apabila kita munafik bulan puasa itu kenapa aja jadi pina baundur pada biasa? Basusah bulan Ramadan tu basusah karena munafik. Lamun urang baiman bulan Ramadan tu batambah rezeki. Nang kada bisa tamakan napa? Kelopon ada. Pantar bulan Ramadan tu, kelopon tu pada bulan Ramadan aja lah, padahal kada kalo. Durian. Bah, mun Husin Kadri durian tu disuruh diulah sidin jadi ganti apa? Ganti mentega, diharu sidin di nasi, nyaman jua pang. Durian nang manis tuh. Mun babinian teh pulang, pintar pulang nang manis tuh, campurnya pulang uyah sedikit lawan lombok, jadinya tampuyak. Nang dicacaknya ke situ, matan kada medai, ayam besang aja. Ditacak ke tampuyak, bah, sudah. Oh, mana, kada tahu lagi bulan Ramadan itu. Masya Allah. Ini parak terus sudah nih. Kada berapa hari lagi kalau kita. Man fattara fi shaiman kana lahu Kana lahu itqa raqabatin maghfiratan lidzunubih. Siapa membukakan urang puasa seikung aja di bulan Ramadan, arti membukakan tadi kita apa? Ya, membari urang pabukaan. Kada mun membukakan urang puasa dibawai makan siang itu kada. Seikung aja nah saiman adalah diberi pahala sama lawan memerdekakan seikung napa? Abid. Dan dosanya habis semuanya. Nah, iya nang kita tu selalu aja ya kalau lah. Ya nang di sini pian kada mayu guru ai. Bulan tadi suka bulan Ramadan tadi kada mayu. Kebanyakan urangnya nandak. Semalaman, semalaman sikung urang 50 aja lima pak. Urangnya 50. Semalaman sorong, sedangkan bulan Ramadan paling banyak berapa? 30 aja. Nah, sedang nang handak 50 kan lebihan. Jadi julun mintu aja sudah bahaup. Malam ini si anu lawan anu. Nah, dikawinakan. Malam isuk ini si anu dua. Dia minta diduakan. Kawa tabanyak bulan nasinya, sabab dikarubutinya badua. Tahun ini kan banyak lagi urang nang bapindah kemari rumah. Banyak lagi, nah bisa 60 labih nih nang kawa mambukakan urang. Banyak jua nang kada sanggup bukakan urang, jangan bukakan urang sorong gin. Napa nang dibukakan pada nang itu? Tapi Tuhan ni adil, mun nang mambukakan ada, nang cagar makannya kadada, macam apa? Mbah. Ya kalo, laki-laki ada, nang cagaran makannya kadada bini-bini. Kan kita ni dimakan babinian aja ya kalo, disulumnya, sulumnya jadi makanan urang. Tuan guru kah siapa kah? Aku maiti banar mati wali guru ni lah. Napa pabisannya jadi makanan urang? Disulum urang akaltus samakata hatta buluaha. Hatta sasengotaha. Nah ini, jadi lalakian ni jangan laku sombong-sombong. Babinian tu sunyi ja. Sorong lah pina harap di atas, biar di atas ja babinian, tapi nda makan nyawa. Nah, makanannya ada gampangan. Nah, ini ditelannya taguk bulat. Kalau kada bamamah, sabab gigi kadada pang. Jadi ujarnya sahabat, "Ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi shaim." Kada samunyaan ulun pang kawa mambukakan urang, sabab banyak nang susah jua. Nah, qala jar Nabi, "Yu'tillah hadza thawab man yuftiru shaiman, man yufattiru shaiman ala madqati napa? Anu labanin au syarbati madqati syarbati ma'in au tamrah." Allah memberi pahala nang tadi, nang diampuni dosa semunyaannya, dapat pahala memerdekakan apa? Seorang abid. Kan kalau memerdekakan seorang abid itu, kita itu kada masuk neraka lalu-lalu. Nah, itu memerdekakan abid kada kawa sudah. Jadi ya kada kawa sudah. Nah, ada nang sasamaannya, malah bertambah lagi dosa diampuni, yaitu membukakan urang puasa saikung aja. Saikung aja. Apalagi sampai 10. Apalagi nang 10 nini wali. Berapa pahala urang nang puasa diberikan seperti itu kepada nang membukakan. Lamun nang pahala nang puasa ni wali, berapa pahala puasa wali? Mambari sidin aja, nah ulun maatur pian gasan pian buka di rumah. Ulun kada kawa maambili pian ka rumah, kada kawa. Apalagi ulun tahu pian ini adalah repot jua, tapi kawa nang berak ulu berak ilir nitu. Jadi ulun nih minta makanakan gitu ulun aja nah lawan pian, gitu ulun. Artinya makanakan ini nah, kadanya minta makanakan gitu ulun pang, salah paham kena. Nah, iya kah? Barang yang apa kah? Anu gangan asam kah? Anu sup kikil kah? Panas-panas. Nasinya nasi baras gambut nitu. Kada banyak jua, ya paling-paling setengah piring nasinya. Sup kikilnya setengah piring jua. Nya sidin buka nitu kan inya kawa nang bagancang-gancang jua, mun bagancang kan, mun gancang-gancang buka tu pecah piringnya. Hah? Jadi jar sahabat, bah, mun ulun kada semunyaan kawa membukakan urang nitu, ujar Nabi, sama aja Tuhan bari pahala urang nang membukakan urang puasa walau satiguk banyu dingin. Satiguk banyu dingin atawa sahirup susu. Susu aja sahirupan, artinya sesendok halus. Nih, kita membari urang sesendok halus susu, pak dikinum sidin buka kada sidin sudah puasanya. Maghrib nih, ya kalo, babuka kalo nang sidin tuh, nah, itu pahalanya sama nang kaya itu jua, apalagi nang sepiring nasi. Apalagi sepiring nasi, masak napa ngarannya pulang jar? Masak ikan. Oh, masak ikan. Masak ikan. Atawa seteguk banyu dingin, ha, banyu dingin seteguk. Apalagi nang secangkir nang napa nih, Aqua kan apa ngarannya? Prop. Prop. Siapa ngarannya, sawadah nitu. Atawa sabiji kurma. Nah, sabiji kurma. Sabiji aja kurma, apalagi tiga biji. Coba, nang kaya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya napa? Manurunakan, artinya apa? Wahyunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa. Wa man asyba'a shaiman, barang siapa memberi makanan sampai kanyang, bukan ya kanyang urang baulaman, baes krim. Ha? Napa pulang itu ngarannya lagi dibuatinya es buah, es buah, es krim pulang. Iih, inya sembahyangan dulu. Nang bagus banar kita lah, imbah tuntung pek, kurma sebigi atau banyu dingin, anu, komat sembahyangan dulu. Kada usah bawirid, assalamualaikum, assalamualaikum, hanyar makanan. Jadi kada mangganang lagi. Kalau bisa nang di sini nah kena lah sembahyangan dulu hanyar mahantam bubur. Kalau bisa nang kaya itu, kalau bisa. Mun kada bisa, aku di rumah aja. Ini kita sepali-pali ta, imbahnya buka sembahyang dulu, asal ada sembahyang hanyar kan makan. Nah, makannya ini tadi nang sampai ka urang es krim apa itu nih. Barang di langgar Raudhah ini barang nah, di musala Raudhah barang dulu mauluakan. Lah, imbah sudah dong daun. Nah, sampailah waktunya kita berbuka puasa. Ya kan? Ya kalau kan minta kalau hujan tadi kita di Masjid Martapura. Nah, sampailah waktu kita puasa. Nah, iya, bismillahirrahmanirrahim. Nawai, anu itu semua ya. Allahumma napa? Laka sumtu lah. Ya lah. Nah, ayo sudah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang tukang bangnya ini, nang komatnya ini, jangan nang lagu nang hari Jumat itu bang, kalau lambatan parut lapar nih tau kah? Nang lagu badadas saja, lagu kahujanan bangnya lawan komatnya sudah, ayatnya tak ada usah, qul ya, qul huwallah aja. Kalau bisa nang pahandapnya ayatnya tu napa? Nah, inna a'taina aja, habis. Assalamualaikum, sudah kita bubur nah, antam, babubur apa pulang, pisang, pisang susu. Munnya kada pisang susu, bulik ke rumah dulu. Nyusu. Ai, es krim, es buah. Pokoknya nih bulan Ramadan ini kan ikam urang maanjuri macam-macam sakolah. Asal mendangar aja. Es buah, es krim. Wah, ini gin jakanya ada lah es buah, es krim lah, syukur. Ih, nang musim salismaan ini ketuju banar es, padahal babangkak salismanya. Ih, kada gagampangan. Kalu urang manganyangi pang, nah, kana lahu maghfirah li dzunubihi maghfiratan. Adalah manganyangi itu manjadi kaampunan bagi dosanya seumur hidup. Wa saqahu rabbuhu min haudhi syarbatan la yadhma'u ba'da abada. Allah Ta'ala memberi minum kepadanya daripada air talagaku, sakali minum tapi seumuran kada pernah lagi haus. Gara-gara manganyangi tadi. Jadi lamunnya urang kada kanyang, dosa diampuni, ya kalo, pahala seperti merdekakan apa? Sikung abit aja. Tapi kalau sampai kanyang, wah, ada tambahan lagi. Tambahannya napa? Minum talaga Kausar Nabi. Sakali gin sudah kada sing hausan lagi. Wa kana mithlu ajri, dan adalah diberi pahala si nang memberi makan ini kanyang nih seperti pahala nang puasa itu. Nah, ya, tadi. Lamun nang puasa itu arif billah, kan urang arif billah tu ibadahnya lain nilainya pada urang nang alim biasa. Manusia ni ada alim, ada abid, ada arif. Nah, kalau tiap-tiap arif musti alim dan abid. Tiap-tiap abid kada tentu alim banar, tiap-tiap alim kada tentu abid. Kalau sudah arif tu keduanya sudah dirangkumnya. Nang ini nang dibukaakan nih, berapa pahalanya. Tuhan memberi seperti pahalanya arif nitu, puasa diberiakan pulang seperti apa? Nang memberi makan ini. Dalilnya ujar Imam Syafi'i, ya kah? Wallahu yudha'ifu. Dalilnya nang Tuhan manggandaakan, artinya maulahakan seperti nitu jua. Nah, untuk ini, wallahu yudha'ifu liman yasha. Tuhan tu sanggup aja mengganda-gandaakan. Tuhan sanggup mengganda-gandaakan. Min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'un. Wa huwa syahrun awwaluhu rahmah. Ramadan itu adalah satu bulan dari tanggal 1 sampai 10, penuh siang malam rahmat Tuhan mencocor. Nah, nyata ada ja nang kada pakoleh. Hujan rahmat dari tanggal 1 sampai tanggal 10 siang malam. Kada pernah Kada pernah putus hujan itu, hujan rahmat. Wa awsatuhu, tanggal 11 sampai tanggal 20, maghfiratun. Allah Ta'ala menurunakan maghfirah, keampunan. Mun sampai ada menemuni tanggal 11 sampai pukul tanggal 20, ya tadosa ada aja lagi, bah rugi banar. Dosa, anu apa, keampunan diturunakan Tuhan nang saling sempurnaan di dalam 10 malam dari tanggal 11 sampai 20 Ramadan. Kemudian ujar Nabi, wa akhiru itqun minan nar. Nah, dari 21 sampai 30, Allah memerdekakan urang nang asal tulisannya masuk neraka, lalu inya meminta ampun, maka ditulis jadi urang surga. Rugi banar mun manamuni surga, mun manamuni Ramadan, lah manamuni Ramadan, rahmat kada dapat, maghfirah kada dapat, itqun minan nar kada dapat, rugi banar. Nah, paluman gawian bulan Ramadan, balum bulan Ramadan sudah manukar latupan, baluman bulan Ramadan sudah manyiapakan karbet. Juaan sudah saluruh Martapura, di mana pun jangan ada lagi nang batembakannya, jangan ada nang balatupannya, jangan ada lagi nang maanu, apa ngarannya itu, kambang sarai. Itu semunyaan gawian urang bukan urang Islam, kada. Kada, itu semua mubadir, gawian setan. Habis. Lah, aku kada terima. Dan kalau ada di sini orang-orang pejabat-pejabat, ayo musyawarah bagaimana caranya kita maampihi. Jangan ada nang balatupan dari tanggal 1 sampai 30 sampai hari raya. Apalagi malam hari raya itu kada bisa batembakan lagi. Jangan balatupan lagi. Jangan main apa? Apa tuh? Kambang sarai lagi, jangan lagi, kita batakbiran baibadah. Lamun handak salamat, lamun handak mambari malu Datu Kalampayan, handak mambari malu Rasulullah, handak mambari malu ulama-ulama, handak mambari malu urang-urang nang baibadat, silahkan kerjakan sebagaimana nang sudah-sudah, silahkan. Pasti Allah Ta'ala akan batindak. Ini sadar semunyaannya. Ditonton jangan kalunya ada manggawi itu. Siapa ada bisi anak buah tangati, nahi mungkar. Ya lah. Apang pina nang lain kan tapi ada basuara, ulun barang basuara. Ya lah. Kada batahan jua. Dipukuli urang, bah hanya mukuli ya. Urang ayang, ayang bahabis. Ayang bahabis urang. Ya lah. Wahdaniyat urang lagi bisi hikungannya. Ayang ya urang barataan. Ayang barataan. Diasi aja buntung batuah ai barataan. Insya Allah doa kita sumbahyang hajat di saban malam kabul. Insya Allah kita sugih barataan. Habisnya aku mendoakan sumbahyang hajat begini di dalam sujud air, mudahan sugih barataan aja. Dalam kubur gin munnya susah kada nyaman. Ya Allah, munnya kada sugih kita tapakai duit urang. Urang minta simpankan duit, tapakai duit urang kena inya sorang kada sugih. Bah urangnya managih kena, sunyi. Kena aja ya, kena, kena, kenapa jadi kena, kena? Tapakai kanapa? Nah, ini akibat kita nang kalu pina kita kada sugih ini bisa kaya itu tadi kita. Atau mamutar duit urang, diputar, diputar duit urang kalu pina mauk. Ya Allah lah. Hah? Iya kah? Nah, ini misalnya aja nih, misal sepenjadi bisa jua pang. Ini secara umum lah, bukan secara khusus. Ingat kalu kisah Jabir. Jabir radhiyallahu anhu umpat bagawi jua waktu perang Khandaq. Ya kah? Kita rasa melihat nah. Rasulullah tuh bagawi jua manabuk sampai ada batu nang saking karasan kada kasanggup sahabatnya mamecahnya. Rasulullah turun tak pecah. Man, hebat kalau Rasulullah tah. Tapelipit lah hebat ditulung Tuhan. Kemudian Rasulullah mengambil batu, masukkan ke sini. Artinya lapar, diganjal lawan batu. Jabir melihat. Nah, sahabat yang lain melihat jua, tapi apa daya. Jabir ini inya urang bahari guru nang diperhatiakan tuh guru. Semua sahabat, artinya murid, kadada matanya ke lain, mesti ke guru. Oh. Melihat keadaan kaya apa guru, kaya apa guru, kesetunyaan ada kita nih kada. Kada melihat guru lagi, hingga melihat sorong aja serumahan, guru kada ingat lagi kita. Nah, itu nang tersalah kita ini salah, kadanya nang anu salah, salah banar urang. Sumbahyang kan melihat Nabi jua, urang bahari mata melihat Nabi jua yang jadi riwayat Nabi sumbahyang begini, kan melihat dah. Melihat ke guru nih, kaya apa guru, punya gurunya bagus kan umpat bagus dengan gurunya. Kada guru lah yang kada bagus lah. Lalu nah mengajar batu Jabir, ya Rasulullah, permisi nak bulik satumat, ada hajat. Ya, ya ka bahasa kita dah. Bulik ke rumah. Ada bisi anak kambing, anak kambing ni haraguan anaknya jua, ada bisi anak gondol sikung, ada sikung. Nini nang inguannya kan Arab tu inguan kambing biasa kan, kan kita sini kan ayam kalah. Ayam kalau rajin lah, ini ayam siapa? Ayam Amat. Umpannya ayam Amat, ini apa? Oh, oh. Itu kalau kita di sini itu kambing. Nah, datang Jabir, kada bakisah lagi, ambil kambing tak, padahal nih kesayangan anak, tak sumbalih, kuyak, ya kah? Bari kuyak, nah silakan lawan bini. Ada bisi napa? Anu gandum sedikit, sedikit diulah roti, nang bini mulahnya.